Per la mia signora, per gli occhi della mia signora, chi stuocchi tuoi sono con due finestre aperte, spalancate in coppomare, ma faccia e veco tutte cose cari un funne a sto mare verde come chi stuocchi tuoi, e veco bene, ho sentimento, amore, e poi chi un funne ancora, quello che hai detto a ti, ugor.